Saluton al ĉio, jen Ivo tie, vi Dio kaj Amikumu. Jes, Amikumu, tiu apo kiu ni ĉiuj atendis du monatoj, ĝi finfine lanĉiĝis. Do estas ligilo en la priskribo, do simple iru al la priskribo kaj klaku sur la ligilojn kaj tiam vi povas elŝuti la apon. Mi simple sidas ĉi tie kaj atendas vin. Honeste, foriru, elŝutu ĝin. Iru! Bone, mi attendas. Mi donas al vi iom da tempo por elŝuti ĝin kaj fari ĉion alian. Mi simple legas dum mi attendas. Jingcha. Yisheng. Liu shi. Ĉu vi jam elŝutis ĝin? Ĉu vi jam trovis amikojn? Ĉu vi kontaktis homojn? Kompreneble, vi devas mesaĝi al aliaj homoj por trovi amikojn, sed mi devas demandi, ĉu ne? Do tio estas ĉio. Mi simple volas...
anonci nian lanĉon kaj mi supozas ke se vi ŝatas ĉi tiun filmeton vi scias kion vi devas fari ŝatu ĝin diskonigu ĝin abonu mian kanalon la kutimaj aferoj kaj mi vidos vin ĉiujn en Amikumu ĉar nun mi scias kie vi estas